Кэргэн ылыан иннинэ ыйыт бэйэҕиттэн биири. Бу кэрэ аҥаарын кытары мин бу күнтэн саҕалаан олоҕум бүтэригэр тиийэ кинилиин кэпсэтэрим интэриэһинэй буолуо дуо диэн. Тоҕо диэтэр оҕолор улааталлар, дьиэ-уот уларыйар, онтон кэргэним минньигэс куолаһын өрүү истэн баҕарарым. Чахчы бу буолар икки киһи сыһыанын тулааһына, күүһэ, тутула. Саамай сөп. Мин бу киһилиин бу күнтэн олоҕум бүтэһик күнүгэр дылы кэпсэтэрим чахчы интэриэһинэй буолуо дуо диэн. Билигин барыта гаджет, интернет, сымыйа эмоция буолла. Онон мин дьиэм эрэ иһигэр сылдьан, дьиэ кэргэммэр эрэ кыайан киһилии арыллан кэпсэтиэхпин наада. Онтон мин эдэрбин, билбэтим-көрбөтүм элбэҕэ бэрт. Онон иккиэн маннык аһаҕас кэпсэтиилээх буоллахпытына, биһиги барытын ааһыахпыт. Ааһарбыт буолуо дуо? Биһиги бэйэбит оҥоруохпут кэскиллээх инникибитин, тоҕо диэтэр, ыаллаах оонньуохха сөп интэриэһинэй, киирэн-тахсан иһэр эрэ киһилиин. Урут ыаллаах оонньуурбутун өйдүүргүт буолуо. Ким аҕа, ким ийэ, ким оҕо буолан оруолларга арахсан оонньуур буоларбытын. Дьиҥнээх олоххо дьиэ кэргэн тэринии диэн эмиэ роун оннук. Биһиги уһун ыаллаах оонньуу олоҕун саҕалыыбыт иккиэ буоламмыт кинилиин. Мин кэргэним. Биһиги дьиэ кэргэммит иһигэр маннык аһаҕас, кырдьыксыт кэпсэтии баара. Ол онтон тахсан иһэр хамсаныы баар буоллаҕына, биһиги иккиэммититтэн аныгыскы баарын тухары кэлэн иһэр оҕолор бары биһигини үтүктэн биһиги курдук дьон буолаллар эбит. Оруобуна өс хоһоонун курдук, оҕону иитимэҥ, бэйэҕитин ииттинин, оҕолор көннөрү ону үтүктэн эрэ ылаллар дииллэр, күн чахчы кырдьык эбит. Онон дьиэ кэргэн тирэнэр киһи бэйэҕиттэн биири эрэ ыйыт. Интэриэһинэй буолуо дуо, бу түгэнтэн уонна бүтэһик күммэр тиийэ бу киһилиин кэпсэтэрим миэхэ күүс биэрэр буолуо дуо? Бу киһилиин кэпсэтэрбиттэн тэһийэр, дуоһуйар буолуом дуо? диэн ыйыт бэйэҕиттэн өссө төгүл кэскиллээх, инникилээх эдэр киһи. Кэрэ аҥара өйдөө, эр дьоннор биһигини үрдүкү айыылар курдук үрдүккэ кэрэҕэ тэҥнииллэрин. Кинилэр өрүү биһигини күүстээх, кинилиин бииргэ алтыстахпытына тирэхтээх, олоҕун суолтатын буолуохпут диэн көрөллөрө ити кырдьык. Ити кырдьык. Онон кэпсэтиигэ арыллан иһин, кэпсэтиигэ өйүүр кэмҥэ табатык өйөөн иһин, таптал тылларын саҥара сылдьын эр дьоҥҥутугар, телефоҥҥутугар хатанан баран сылдьымаҥ, киһигитин кытары кэпсэтэ сылдьыҥ. Ханнык да кэмҥэ илэ тыыннаах кэпсэтиини туох да солбуйуо суоҕа. Онон бу тапталбын буллум диэбит киһилиин улахан хардыы оҥоруоххут иннинэ ыйыт бэйэҕиттэн биири эрэ. Бу киһини кытары мин бу күнтэн саҕалаан олоҕум бүтэригэр тиийэ кинилиин кэпсэтэрим интэриэһинэй буолуо дуо диэн.